көктөк рәчләр битигәр, сергәк сәңәр рәчләр битигәр үтү күн булуктун. Бүгүн дә бенедиенник күн анын эхиге көрә исте олорогут эйге берине. Бүгүн оттан бенедиенниге биге олок ырахан күндән ылынымы кайын. Бүгүн бенедиенник олаты биге бу үпкә карчыга, суукка сокоңга сыгынак, тухалак эхитиннәрине оттан бу билек биттен. Эрене кетеһе олорор гутугар оттан минеме эрене бен студияга ытачы Ольга Пухова. Күндік өрәчілер бит оттан бүгінгі бігі бері бит сірге, уаққа, жияға тұн сығыннақ болуаған. Бұл жақ олыбыра ұлан күрдіқа бігі сірді әк бит, онты қайбып болуаған аже туғаныллар көріңнері олық арас болар. Ол көріңгіттен бігі жа бұл сірбітін қайдық туғанар бұд, олыс әлбәқ тұтылықтақ. Тугутон во обсејнам во табарствага ушгеје оморор кхтахтари ден кепсе диакпит. Онна ипотека каја корингер ото во идагот елебир ари кчигри ипотека на касилга лар ордук барстаги кенџустаги биеге олтунан тостах специјалистери катаре кепсе диакпит. Онанџе биеге бири битигар ватсап нењуа карачелер бит каттен биеге ватсапот нумере агас 1114 279 сүрбе 262 жа олық айтыларғытын беге ғылжыттар бұтығар олық бұтан көбейін бұл серге, уаққа, ипотекаға, садуовай, бұл коммерческая соқ табарыстывалар үлелерін тұғынан айтыларғытын көйтәбет. Жа, әті әппіппі күрдік бұл сірбетігер бігеға коммерческая соқ табарыстывалар дем балылар. Бұ табарыстывалар бұл сір баз біләтчілерін түмсіулері болар. Кенелер, ұта бұл туаққа анан тәрелелері, қайдақ тәрелелері бұл табарыстывалары кем салайары. Ол тұғынан бүгін беге кепсеті әқпейт Наталия Барбақтырованы күтті, кене юрист. Наталия, үте күніне. Үте күнден. Әппетім күрдік жәтті бұл беге қолыбырача баз білейбер сірді әқпен. Ол сірбетігер болда бұл тоқтар. Баз білетчілер, түмсеннер, табарыстыва денетерелерді. Жұбы тоқ сыллақ сұрықтақ тәрелелері. Бастатан тұрам болағына тоқ, бұл болағына хақуынан регулируйсі күнар. Ол болағына федеральный закон бар, Российская Федерация үрінен ұлылыбыт закон. Бұл болағына хақуын 2-10 әтті ғылаққа ұлылыбыта, 2-10 әтті фызы, аведении гражданами садоводчества и огородничества и внесение изменений в отдельный законодательный акт Российской Федерации ден аттақсы. Бұл сұқуын болағына бұл товаржества қайдақтыр електеғын, председатель, правление, тұқтың тұруқтағын, онына қандық полномочиялардағын, тұқ компетенциялардағын, ол тұғынан барда үші байдық сұрулы әдерсіп. Бастатан тұран бұл садоводчества тұққа тәрелдер еді. Ол нүкте емір тұр сұғылақ сұрықтақ тәрелдер болағаттың. Бастатан бастықы сыйла дейін болығына бұ именно садоводчество и огородничество дейінде. Олата жоннар бұ сірдерігер, оғасад, оғрод үйнері әрілер именно ол сыйлақ бұ сірі ұлбыттар дейінсі. Онтон болығына бұ жоннар граждандар болығына тәрейіндер бәйлері өпшей сабраниянның тұқ тәрейілдер. Садоводничество ол сыйла болығына бұ сірдерге өпшей пользование дейіндер балырсып. Олаты болығына бұ сірге оту келдері, ғағы келдері, теплоснабжение, водоснабжение, бұ отходтыры күттарды, бұтавой отходтар бар болуқсырынсы, пожарная безопасность, ете бапруғы бартын бағарырға бұ товарыства собственников жилья, земельні ұжасқы тен бұ тәрелдерсіп. Бұ тәрелі бітігер болығына, бастатан тұрам болығына, қайдақ тәрелдер еді. Қайдақ тәрелдері болығына граждандар бейлері сабырайын оңырықтақтыр. Бұ именно садоводчество кейінігер. Оны болығына бұ маңық садоводчествоның тәрее қырынген үрішене ұлынықтақтыр. Әйті мұнияққа де? Мұнияқтықтақтыр. Ол мұнияқтарғар болығына протоколлықтақтыр біз әделінігі. Оны болығына председателі, бастатан тұрын председатель талықтақтыр. Председателі талалар. Ол таламбараннар болығына ұстафтан ұқтақтыр. Оны болығына регистрация ағықтақтыр налоговайка. Бұны коммерческай тәрілтеттерінде бейт. Бегеден оны ол протоколларын, решенияларын бардың оны беректі әқтір. Антуран болығына ол
бу бастатан туран председатель талаллар, правление талаллар, он на ревизионной комиссии ден бар. Лата была она, бу ревизия ден, бербекелегенда, бу деятельность страхать дах ага турарын, финансовый оттютахать дах ага рын, ден хэп. Бербек, контроллур ден. Контроллур, орган была, ага. Он там правление? Правление была она исполнительный орган ден, коллегиальный исполнительный орган ден, бу была она тох бопростары. Текущая деятельность. Олата была она, бо то хоте, кунняга просто рыбгарарга исполнительный орган. Вот киллеры ведь ту газ татара вот ту идею просто рыбгарар. Ол бо просто рыбгарар все. Ол каламбаран стюрин высшим органом, да, согласно закону является именно вот собрание. Муньяхтан. Муньяхтан болар. Олата муньяхтан нар будем нартериен нар колабар большинством открытым голосованием коластыллар. Он на тех эльбах колас илбутнан он на протокол гакиннер нар олока киллер яхтехтер. Олата колорче барабылы не туга хре бухарынны илыннагна. Кини бейтере ангардас бухаран кебиспекке бо джулге тахарар боллади муньяк. Он на джуннар коластан нар. Бима ныкыных кайын бо огород он на тухтерер битегер манник надо, ага, манник еще дюк манник тугоре кемере кто договор тюхер всех каинг диен, ветер да, ветер была бы у бутун киллер всех каинг диен, бо государственное он на органы местного самоуправления, которые улели херге эмия киннер колбра, манник улели хер каинг колбра у киллер тери каинг да, вот от видения он тарох каинг диен, не копсе попросто. Вот эти товарищества, химбиро то бы членнере, она взносталюллер, взносталюллер, а ну кем бы харами колбра кемей, киннер мы бейлеры выгаралла. Ага, муньяк выгаралла. Сеп, олка нам бара манна эльбэк налурда. Бастатан туран болуна уставка киллерлер. Устав тен сама главная, каз бидди тарелта хама главная документа болуна. Ага, сеп, ол онна болуна кайдах выгаралыхтага, онна болуна кайдах тюленюхтага барта хурулладжар. Олка нам баран бу кемейн экономическое обоснование ден болар. Сеп, ол ону барыдын бу муньяганан выгарыхтахтар. Киннер бу взнос тухтан турарий колобра, да? Тохтан трон хеби. Бар солар астыллары болу, да, ол тохтарын садоводчестве егер, соларын растыллары болу. Общее улысаларга освещение барара болу. Охраналылар колобра, да, бу, ол бу, ондук мандык жоннар керендер, да, сүйелер, да, қынтқаларын тепсебетіндер гына, да, имен охрана бар болу. Бар шлагбаум тұрораллар, ага. Сеп, онна боллағына, он тогда потом курдук, у, вот газ, киллерехен бы просто, эми холобра, он нам я кирсиенсеп, ол кемейн, он на обоснование, тон тух, тон трух таган, бейлера бы гараллар, он на я и холобра каннык чиглага тюлюх тахтерн бы гараннар. Тюлюх тахтер. А что были олат экономически гаранден, холобра бәлір талбыт сумаларын әппет күрдікте, қолырын баспатта. Абасынован най болуқтақ. Тұқтан тұрары, да? Аны маңныктен бапрос әрдекер әнші бұта, әтін бұл соттырға маңныктен. Тұға мен бәйім земеліні участығым собственность бар болағына, мен тұға бұл зноғы түліқтақ дейден, да? Ондық бапрос әлбәқтім еғі бер әнші бұттара, мен юрис болыр бұтына. Тохтин Эйдеветтер, общего пользования день, да? Общего пользования коллаборал мусор гентагар операторы, которыми коллаборал договор дагансе. Ага, киннер ол, он на кире хаджар, ол киннер солларын растыллара, оттара солга отты гентурара. Бехтерин тахаллара. Бехтерин тахаллара. Ага, благоустройство мороллара, ол же шлагбаумнара барда кире хаджар. Ол хим боллағына киннер соконнан төлүр бараптақ, эбэхенестеқтер. Ана боллағына бу эбэхенескетін толыр батақпотына сот сутка берен эйттен күйінен ұлар бараптақ. Оның бараптақ. Оның бараптақ. Ото бу взыностары барытын кім бұхарары, қолыр қаннары күтар бұтын ең бір сәдәтіл бұхарарды? Ага, әмей общай сабыранияға барынан әрдеттен бұхараллар. Қанна ұтылдықтағын. Председәтіл болағына арыятын бапростырдағы, председәтіл ме хам эпитемди главный орган был общее собрание. Олка нам барам председатель была эти финансовые документы. Он на была она бу джону уляга лагнен. Ага, кайскатын онук бу просто рекини бахар. Вот эти холорча лан кори кадже бу микрорайон бар сеп. Он касер участок бар, он была она крохогус участок. Холора бу улахан микрорайон тан холора белере туспа эмие табарыстыва ман терин яхтерин хепту. Обсайнан кас бу участок кирихтай бу табарыстыва. Бар мин бу ылы олорор жаммун кытта би икен терине хайне адам үен терине хайне адам бүтүн сөптү. Ох, мандык бала бир сирге тохтен хакон нам болгана именно бу сонтен болгана
колабора садовая гончество территория барди бир, колабора тока планга барди бу садовая, бу манак архсаллар тихе витернан, ол он на бир инктерле терлте бар була. Кракракай агаяхех бол бат колабора. А мы карата там. Антон была сокон нам качак там матах бу, батче земельный участок так болух тарилин, он качак. Ага, и не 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 ми он качак ага. Антон же бу эти эпитин димагин. Бәйті білі суытынан ұзынуғын көрдір көртақты. Онтан қолыбыра жабу сот чилені боллағына бәйтін ұчастығыр болла бітам, урбан интерибіп боллағына бұ, кеніне сирин бұлджир дұ, әбәтір бұ сонтан тағарыр дұ бұрап тақтар дұ. Сирин бұлджир боллағына олық табылы бат, суытынан ер бұлджир көртақтарсы. Ол боллағына, әме боллағына туспа тема хеп, бұджағынден, оларын болағына бұл именно соттан тағарағынден, оны мен кеп сеқпінсіп. Хоконнан болағына ән құлабыра 2 ұйттан әлбәқ ұй бұл ұзнос күн түлі әбіп болаққына, общай сабыраңынан әйеген бұл тіленттан тағарын кеп еқтірінсіп. Ол күнан барам болағына керергер ме құлабыра заявление ғұрияған. Бастан бұл земеліне ұчастық атыластың. Атылған барыңын ән манна керергер заявлені ғорияқтақын. Меген бұл сотқа келдерін, мен земеліне ұчастық атыластым ден барыңын. Документын көрдіруң, права установлювающий документ. Оның ұттан заявлені ғар паспортный данный, бен қанын олар ұрғын, адрес күн, үшеба түк сұрияғын. Отчағына ол, аны ол заявлениғын общий собранияға көрелдір. Ол общий собранияға көрелдір. Документінің бардың бер беккен дұ, септәғы документінің бер беккен дұ, оны ол протоколға келдерінің чәбі кейіне келдері беттен. Оны қайылдыр. Уставка, оны олы мек кейірі әджір қайдақ порядығы бар болуқтағын. Оны бұ кейіне мен қайдақ қолы бір төлі әбеті. Бұл хоконы кесті деген әме тағарыр, әме общий собранияның бұғарыған. Әме бұғарын тағарын көбе қалды. Онтан жоқ олар арай, қадыр бұл тағарын еліме күшіме қайдарда құрдықты. Қалуыра кейіне тағарын көбістен бұл ұчастықты баз біләтшеден, оны дейін бір кейіне ұчастығар барын келе нада, суолынан әме тұттар, оны бұл кейін аттығар ол ғотыңен бұған көбіспеп Қаянды керекті әкінден қоңы ғырлығы қаңыз. Ол әтен бәң бағын, қайдақ бағыр бүккінін, керекі мағырдыққына бәң заявлені, добровольны барыңын заявлені ғұрияғын. Онтен керекпін бағыр баппын, дедіққына керек ұққын сөп. Ол әрен, общий пользованияға, бұ шлак бауын, әті әптемде барын, общий пользованияға тұттулар затраталары, ән взнос күрдік төліқтәқ, төліқтәқ әдәйінің болыр. Төлі дағыны ән чілен болбатаған ехін. Әпім бір оны ол қатшының күттіғықтақпын, чілен де болбатақ болғын. Күттіғықтақпын, оны ол мұнықтарғыр әме күттір бұраптақпын. Дойыққын ән қатшы өпші пользованияға берәған болады. Ол хен әме коластыр бұраптақпын, төлі дағыны ән сотқа кербетаған ехін, чілен болбатаған ехін. Соттар мағынды деп пепетті тәрелілер, тасығылары, соруқтары бұл коммуникацияның ең ағалы әме керер болады, бұл кенелер тұқтырғыр. Сүрін салылары етегеджір. Кенелер ұны, оту, ғағы келелері әхендері. Самай сүрін салылары етегеджір. Оны кенелер бәлері таланынар, бұл қанлық тәрелтені күтті, әңенден әме талан договардағылар. Хамы главны ұғы болар бұғылақ дейді, именно огородчество, ұғдардағына дейді, бір-білі үйіне әйлерін ұқыталары ғар самы главны вопростары ол болар, сүрін вопростары. Оны ұғыт болады дейді. Оны ұғыт. Онтан еті хорық бұ маннық табарысты оларға маннық тен бұқ олы бұрача, ерінде біл бар болар әбітті, еге ол бұргұт үрдіге қазары болу ұқтақ. Жиғыт бұллағына олық үксі ұлысыға бұлы ұқтақ? Ол, әті отоятын вопрос, әті федеральный закон. Әті бұллағына пажарны безопасына қайығын. Әті атын садовой әгірністіпі оны бұғар бат. Ол бұллағы қолыбыра муниципалитет қолыбыра өпсі вопрос. Әті 100 метр бұл ұқтақ, әгенден әті атын соғыз вопрос. Әкіне бұллағына сот оны бұғарыр, соқонын оны бұғарыр, браво. Наталия Бейхаманна көрәтшіпі тәйіп бітсеп, дұра болырың, сот взноска аңарда соққа оны ұға ағыстығыншаны төлі бүт, әлбәк болбатақ до, бәқ тиелі бәт, ұға насос әңен олар ер боллағына әбей тұғынан қарчы құмыялылар. Деке взноска түні ме көтек сәрейді қалбәк вопрос өз көре болуды. Әті боллағына маңдық соқуынан членские взносы, оны целевые взносы ден бар болар. Әкі көрінді.
Оно было на бу взноска тох кирехтеган, бу общее собрание габгарлалар. Оно же норите это лерди эльбахпа кемедя, когда вы ему это любите. И не было на эй муньяка кирегнит, муньяк хлая отчетур. В управлении лахти исполнительный орган на коллеге ол болан отчетур бу уле тох уле онгална бусылга. Тох каби я хочу толять бити. Он на бутухтан турари, то обе эльбахпагай не толюбите день, и тени эги общее собрание этих тех. Колбар, кемейгер би собле спеппи, то обле спекити, олони меги барн этих тех. Он на булана, колбар, каз бигди, олон на кирер член, тинер документер, кирер барабта. Устап кытын, тох пар права устанавливаешь документер гитин. Букарджик буджана, который договор дангат, букарджик сол бутунон оттордугутту. Кордорим дитягане бусоттар киннер соконун кордоре эбехнестектер. Онна була бу отчокко кордорюхтектер. Бу батчаны бихиги затраталаты бут. Бу батча хатчаны жон тонкомуйду бут. Онна манна тотунну буттен. Сирдик отчоттухтактар. Олхен жаннар ите жала балах боллахтарынан мин бейм тухпунан көрюбінен бу заявлени хорюхтарынан. Председатель атыгар. Мен боллағына бұл ұзнос кәмейгер хөбіліс пәппін дейін. О хөбіліс пәппін онына келер қолыбыра ғылы айы талалар қолыбыра 5 мүхәк болар дұу, 9 мүхәк болар дұу ұйдағы ұзноса да. Ол онына қолыстық тақтыр. Ол қолысқа кендер күттіқтірін ады. Ол аты чоғыны бар қолырыша бір седәтіл атыгар хайы бұл ғыны құрыйдым. Оны бұл мұнияғыттан бұл қайында қол терьер бұрап тақпыты. Қолырыша әтей құрдық келдер еде. Мен хөбіліс пәппен осай мұния қаманы бұхары қайын деді. Ол қайында қыры хембер ұты мұстықтырын ең ады ол ғады кемерін ғырытына. Оны қасты мұстықтырын хөбінді. Бірттен қыратағық болуқтақ. Ол ата қатчаға оқ. Ән сылғы онда сабырағыне оңыр оқынсы. Ол әрен болағына, ол заявление ғар қасты кейі баттығына да қолабыра. Бұ бірері кейі интерейі бол батақ, қолабыра больше половины болағына ұжа мұннақтарелдер. Оны мәні сөйіп біттір. Бұл ғовудың күтті бір ғай баға 2 женін олар бұппы, жені ғовуд материанскай капиталығыр бігігіттен атылас бұта. Ғовуд орты дойдуттан мұсыз ұстырығы бар бұта, ғай ба бұтын 2 күні аңардық бұтын бағара бұт. Оны қайдақ тұғы күні бұты де біттір. Әйеті бар ұйдағыны атын ғоғыздың бапыроса бітті. Отын әппеттектінсе бұ, кендер олаты аңардарығын алыр участоктарында? Аға, ну көбет. Участоктарының ардарығын. Оттын оны регистрационный палата через көңіл үлімбарынлар оңырықтырын сөп. Дұрва болырың бігеге ұсынты участок тақпытта құранық тұрар, онына туғы әміт түлбіт дұа. Жеті де ол бұры да соқ тұрар аңырдас біле участок. Түліктәктір. Түліктәктір, аға тойықыны. Общего пользование. Кеннер бұ член бол бұт болықтарыны, кеннер әбәністәктір түлір. Хембер олар батты болды. Хембер олар дұнлар, долар батынлар. Кеннер болығына бұ общее имущество ден бар. Қолыбыра кеннер земеліне участок собственниктері болықтарына қайықта. Алтын, Наталия те, қолыбыра Тар була бәлер хембирте общего пользования генерал бәхтетті бітче, онлы участоктар дақтыр, он була кенелер бұл жоңыма берер кіқтақтыр да онлы полномочиялақтыр да онлы қолыбыра приватизацияланду, қайдақту. Аға, берер кіқтақтыр, арендаға ген берер кіқтақтыр. Оны мен председатель бұғарарды? Аға, председатель бұғарар, правление, оны мен ол бұпруғы көрір, оны общее собранияға әме ол бұпруғы тұр ұрықтырын сөп. Орша атылдықтырын да оны ол арендаға да беріқтырын сөп. Бұл сере? Аға. Бәлерін бас білер тұқтырды. Қолабыра, бұл кендер бәлерін бас сердері болығын оннық. Онтың государство кені, муниципалитет кені болығына кендер оннық Сен соғыс болдың жет, оларында нәхелектен де. Нөкіне бұл нәхелек сергер кирен сөпті? Нәхелек сергер кирер. Хембер? Кирер. Муниципалитет егер кирер. Хембер сот болығына, ола ата болығына, муниципалитет иінен бар болыр сен бір. Айтақтан өткені тұспал жар болмады. Ай, сөп. Онында де маған әпепеттесі біле ревизиялыр қамығы еден. Онында бұл ревизиялыр қамығы туға тұғой қолы бұра? Полномочията. Сүрін полномочията болығына әте біле әппетімде қатшы қайда қамнағының дейінді. Ол ата болығына бұл жонтон батшы взноғы ұлылар. Батшы договоры түхерестілер, төлі-әтілер дұ, бұ үлені оңыттырдылар дұ, ақтарын баттыстылар дұ, үлі тұғынан жыңнақтыйды, ол оны барытын ревизиялылар. Ол ревизиялабыттарын бұ общай сабыранияға кендер, көрдіріғі тәқтір отчоқтарын. Әме бұ мағынғы құрдық, мен үчастық атылыған барын сирет оғамматақ болық бұна, ұзыныңыз төлі бүндөте мағынғы ғаме мағынғыр.
тілір дейбіті. Әп, әсі манна еппіттер. Дұра болырың, мен участығым собственнес, онтан жебін онна гаражпын қайдақ аформуляйды. Бұны тұғынан собственнес оңырығынды. Аға, тұғынан оңырығын. Аға, тұғын чағынай және регистрациялырғы бастан көңілілігіқтақын мереттін. Онтан көңілілің барыңын туттағын, сәтпесіне туттан барыңын регистрациялығықтақын, обязательно регистрациялығықтақын. Білі ұрыт бар әді де білі тәрікті? Білген әмпіцы жеріз заявление бердің дағаны үксін аға, оны ұңыттыру қай. Үті күнінен высоко вольтнай ғот ағыр сергер ұғай балақ бұд, қайдақ аформуляйды бұды дебіттеріне. Аға, әті боллағына ами хоконынан қатшықтардағы сөп. Именно эти ариятын хокон, ол әлерен боллағына қолабыра строительствыға боллағына бұ эти әпкетелер. Высоковольтны хер ағаргар қатчық бар. Манна жету тұлы ұқтақты. Олген боллағына бұ манна инна муниципалитеті кітері мереттін через разрешение ұлықтаққын. Олген ұлалар. Қолабыра бұ мереттен әтен әп. Бұ манна тұтты баққын, бұ манна высоковольтны линия ағар пажарныға безопасныға Түрген байтығының тәлем анда әпетті ұқсы бұд. Қолыбыра әрді сұғатқа кері қылды жұбыт ұчастық собственнеге ұлары бұд. Төттөрі сұғат керәрігіна болақ бұдына шілен сұғаты соқсылдар бұн түліқтәк бұн дұ соқты ұйен түрген ауыстыр әпеттен кәбейін. Отын ұлаты атылағы Наға шөйді құрыйдавыққар, етіларға петтәвіккер мақтанабын, өліғар сетігілері бағарабын, өсі дағаны бігеға өлжеттік әлі әджар болар, көрсеуққа дерек. Мақтал. Күнді көрәтшілер бейді бігеге үккіз түйімек бітер, ұты бұл частақтар аны тұханар көріңдерін тұхынан кәпсет еқпет, бігегені күтті бірге болуын, WhatsApp күлкі сұруйын. Күнді көрәтшілер бейді бігеге бері бейді бастықы түйімі ағар бұл сері баз біләтшілер түмсіулерін тұхынан кәпсетті бейді, кенілер тұғық бір апта ақтарын, болымы өчелі ақтарын еңен кәпсетті бейді. Жаны қолары бұл бігі сірді әқпет, оны аны білергет күрдік бұл сірдер бейді тұханар көріңлерінен арақсалылар жа. Ол тұғанар көріңіттен бігеғі бұл жастық бұтығар тұғы ғынар бұт олыс әлбәқ тұтылықтақ, бұл жет ұтта бұт тұтты бап бұт дұу. Оқсайынан бұл жастық бұтығар тұғы ғынар бұт көңілленерін ден бұл барыта сере тұғаны көріңіттен тұтылықтақ болар. Бүгін бігеге ол тұғынан кәпсет еқпет Анатолий Слепцову күтті. Анатолий Слепцов юрист. Өте Онны болла жа бұ сұрулы әджерде, бұ жия қолыбыра тұғанар, тұғаналылар ұчастығым көріңе. Ол қанны құрылары қанны көрі бүті бұ бүйе ұчастық бұтығар тұғы ғынық бұтын сөйін. Отын біріңге сұқуын әрді білінен, әті барықта Градостелітіне кодекс, оның земеліне кодексінен көрілілер. Бұйықа именно конкретно Дюкуская коротка правила землепользования застройки ден правила бар. Городской думанан ылылы бұд, өтегіждайдан бұд. Оны барыта конкретне сұрулығы дерқандық сердерге вид разрешенное использование тұғы тұтты құнча бей. Қандық объекттері, оны градостроительный регламенты, отступы, параметры, ең барыта оны ылылығы дер. Олғыраттан индивидуальное жилищное строительство деңгі бейетін Ж2-1 Дюкуской корот территории тенгер, пригородтар бытгар Ж1 ден болар. Эти не баратын беге правила землепользования и застройка ден Дюкуской корот администрация тен сайт тыгар, или же просто интернетке келенген ПЗЗ города Якутска ден запрос танки дақонны барыта сұрулда ден. И жизкен отон бәйбіт Білер бек өттік, онына чағына иде тұтылылары көңілінер. Үші тәсікі дұлы надземдік атажы еден. Трек атажы, не сүрбе метреттің үрдігі оқ бұл ұқтақ, оны 500 квадраттан тағына тақсы ұқтақ ден. Оны ұттан процент застройки денеме әрдебіл бар. Оны ұттан бұны участығы білгені бартын 500 квадратына денеме тұттарыме бұл ұғылылар. Арас әрдебілдер бағаларының конкретіне тұғынан көрек құнынады. Лен, әпедім көдік, жия не болып
500 квадратных метров, считаясь так, ну так, то надо закон туда ебать. Подземные этажи тоже могут быть. То есть, сказать, основной древельдренник, он вот он, отступы от красной линии Дембарты, Мисукон Ирдевельнен соседней. И улусат там 5 метров был ухтах, он ухалаен тох там объекту, тох ухтах, объект капитального строительства. Ден. У нас соседний участок там 8 метров тетчи был ухтах. Это тут джем отчего сняли? Именно джем отчего, ага. Индек банник, гараж отчего, нара параметры, ариятын там 1 метр. Вот эти джон хама химбир багарар, эти ижиыскаи, то они тарген онна воллааны кихи пропискаланын сөп. И жизнь от нас прописка. Он нахлоб рабу газ и нюкелите кенгуленер булда, ди? Олегин. Газ вот тогда говорим, и жизнь это инфраструктура дим булда, ди? Городская инфраструктура местная была сторону терех тектор вот ну газы будет сугон будет на. Вот эти садоводства ден аналлах Сергея. Где тут таллар полавра кемуленер, где? Именно. Полавра джистан урата тату. Именно садовый участок, не садовый участок. Как и где тут он сеп, мне и дебля и жизнь кинем куда именно где тут тут угар. Только обязательно категория земель денер баллар. Он обеги то под садовый участок под именно землях населенных пунктов было там. То есть Любушкой город, Игород, пригород. Беги бы правила землепользования застройки бы пригороды баратану Кангаластан, Галанки, Дем, Катаска, Табагатия, баратан, эти ПЗЗ баратан, Уярка. Ага. Ну то паре дебит баратан на бар. Он там поворотит. Нехление, Сиредем Булана, Олата Холовра, и Жизку, Дуками, Барата Кангулина, да? Он Тохтен бар. Тон садовой девула, но тон есть с нежилыми домами один. Нежилой деле временной бедет садовой дачной девику. Блин, хлора сама икис уехтис федеральный закон о садоводах и огородничествах. Блин, именно дача один понятие уже гох полнер, соевай уже гох полнер. Именно дача тыр кыстыр болла. Садовые некоммерческие товарищества, вон огородническое товарищество один был так. Именно судовой чагны, где лорде, постоянно лорде кемуленер, огородничество было кемуленер. И именно в землях населенных пунктах кирер была она дети, где тут только по тем же параметрам, ага, он на припискованных хендах, это собственность бартонного концепта. Газ и мекирен. Газ и мекирен сеп. Вот эти оттенен, это Эльбеха Витча Холобра, это городского водя. Он-то на нахорогор сельхоз назначение день был. Сельхоз назначение день, ами, ага, бейджу кускай короб, игер, ами, ну, сельдер баллар, именно дача лорден турала, турку на ата, так, на блин, лорговула садовые дома один. И нет, он, нюансами Эльбех, бу, сама закон, и кюс мухаттис, закон тахын, и китын чагун толсул, там, олоха кирбите. Ол нети жилой дилер, даже огородничество хидригер, жилой дилер регистрация ломыт, тут улан кирбит, эрде кирбит пулахтарына, олар мен жилой гахалықтарын сөптен. Он тосыл инене ағылер. Он тосыл кәнеттенен уже огород сирегерен, кайан кайдақтағыны чағыны дейіні тұтты баққын. Пост постройку тұтылуын сөп, теплицалар, сарайдар, даже банник енген. Подвалы там для хранения, ага. Сельхозпродукции. А так, сельхоз сельдерден, вот он, перейдем к садовой дербеха в зоне населенных пунктов Баллар. Анатолий Бехов, короче, витаетер, и жиз сельбер, и кис джет, тут тохпун сепдо. Официально зарегистрированный деден бирер был так. Именно под индивидуальное жилищное строительство, конкретно бы деден бы конкретно. Он тонн и кистин тут то концепт, как гостевой дом, под только эти процент застройки тут так. Эти не баратын имеет же ПЗЗ баратын кэрэн. Билер. Үтеу күнінен арендаға ұлан тұрар ұхайбабын олбар қайдақ көріқпін сөбей. Әбетір онны күңіл суық до. Арендаға тұрар ұхайбабын. Аренда тұн көр
КГР, какие бейтен заявление гурен, договор переступки права аренды земельного участка один углер, но киня санаки владелец отельтун КГР была. КГРен сетки. Мин ухайбам ровно деревня граница табыга Оксан Ахар. Олегин джим документа кыян оңғылыбата. Маны қайдақ гынан ухайба документа бар болан болары? Эти олық спорный бопрос. Дженгетен сукун бұғытынан, ердебіл бұғытынан қандықтағына участығы, қандықтағы граница, территориальный границалар дем бар, населенных пунктов болады. Олары территория города Якутска или там Тулагин, аген ханыкты участок бүгі көте құқтақтыр, именно по забору дұғы, қайдақты по улице дұғын арасықтақтыр. Бұлайте уже ошибка при межевании территорий, проект межевания территорий оңғылырғыр, территориальные зоны бүгілырғыр, онында сығы бар бұтын. Он тұнды вопрос тұрға, непосредственно юристерге обращайсың. Юрисконсультация. Земли населенных пунктов киллерер была нахтар денетон. Дюнгай не дендер, тендер атыллар это. Хайра чага тон эти позга и юнгат тонинген эжжиска костлерде. То есть сылай кварталы быть у нее земли населенных пунктов киллерам баранар эжжиса муттарлар. Эти хатас оттюнеры, Покровской трактор Матамарыга, харас это ситрем охладоликтер был ахт. Минут точно денетер кэгам хох, но Веха обращайся к нам, или любой тон юристка. Что нам надо уйти в эскурдии, холобра? Им веха надо барар, табу базбилетче, участок базбилетче, холобра. Бу кюрюнгин уларытын сөп дуа. Кюрюнгин вид расшонный использованный денда. Ин уларытын сөп. Вид расшонный использованный уларытын сөп. Веха хуураты Ж2А1, например, в Ланкардахпунете, город Серегер, ИЖИС, участок Тарани, ИЖИС, участок Тарани, но основные виды разрешенного использования дембар, условно разрешенные виды дембар у нас помогательные дембар. Эти бастакованные угощатели, только основные у нас помогательные, какие любой гражданин, любой владелец земельного участка, там, арендатор, полный владелец, полный, не обращайся к нам. Без участия органов местного самоуправления сразу Росреестр кабинет. Именно оно коммуляр было на улыртын сөпті. Неде перечне имеете вызазывытыр бұрты ұйылығыдер. Дұққандық документар надалар әде? Ага, дұққандық көріңдер коммуляр әде. Онтан да именно условно разрешенные деньги әтіне обязательно с органами местной власти, но королер публичное слушание в арке, миссия в арке, королер оканитен, бидде уларий в арте, как королер. Олахан документы, что он уларий кинет? Он процесс был. Маркага, да, чага джету тока сөпдо, разрешение сюссил инан уга барген сөпден сорук кәлбіте, оны бихе қайдан болуқ тақпыты? Зону затопления, тон, білінге, эти участки, в основном дачные, и жестер даже. Турана Бегера будет жесткой коры, из пополах, но толстый, нечто так участок, какие там турады именно. Зона затопления. Эти маганы петерли, всю слугу, где было все затопление, затопление, эти тасулы, рехтер, көлдер, рюсинген, ну, кто-то ханманы затопеген, участок, который не хая утвердик, мы тратим, все было, было. Он на то, что инчитан так участок. Блин, официально эти участок торга хайдах такие идеи тут там официально один, в смысле... Регистрация лавакына. А, кайн регистрация лавакына. Там была стар, ну, был повтор была, блин, там, джон туттар. Эти тюр была на Дюкусской город администрация, это республика, вот правительство, вот эти вопросы, как для лягадер. Потому что, блин, сахарик, альбах, тох пары, тех, которые он норгеген, тох рис сунюра урочила, бары, зона заблини, кинем торга. Блин, тох там, где энергия оттуда, тут так как опыт. Ну, блин, это не сокунгул рики, киллер, инициатива лам. Уже так, когда эти вопросы, как для лягадер, уже на уровне России. Вот он опять к
Был уже изменения какие-то артиллер, это Госдума где-то мартыга инженерно-техническое укрепление один он будет на муниципальный орган муниципальный орган поселение волн город полон тух полон кинер должны были обеспечить вот эту инженерно-техническую защиту нет блин было то здесь были проект будет на чагана кибе этими он инженер защиты он грунт септин те сувайлер кабулун отсыпка булун каналы там и ну грунт кибе это ну точно пока эти когда это блин то механизмы пока бельдали. Дорабалрун бу дашны дие жилой дияга көрөргү мүмкүн аккастатылар. Барыты болгостройны отопленияла газтаг болуктакен. Мин төттөрүтүн социальный газификация программага кирер, онну көтөрө сатыбын. Эки көттүнөн табылбат кайдагы ол дебиттер. Техническое заключение дин оглуктагы специалисттеринен именно жилой дие ирдебилдек. Начиная от площади, высоты потолка, хотя в двух пар, ну, вид отопления, где он наоборот такие, санузел, да, в ту гухту. Ну, это бегать, сколько мы были, блин, там квадратные метры, это там шульбет, тюткрат, ох, плохо так, да, да, и километры, это тоненькая высота была, так, потом уже никуда не добили, да, он на заключение специалистов, вроде бы, докторина, через МФЦ берем тут транспортом, муниципальный орган, кукурендер, комиссия курен, не жилую, жилую кукурендер, садовые дилеры, как говорят. Садовые дилеры. Бегу айба, вот и нам высокой вольтах провод ахар, эргеджи, он нугар сангаджи тут тарган, арбатым проводы за свой счет, таската харан, от чего кангул бере бит дилер. От чего тугар бега, айда была бы ты, кем пенсионер дербит дилер. Тут проблемы во владе. Якутсэнерго электрический сетинг, таким днях доктор был рано, но территория где-то Бахарсахана, тут, скорее всего, это не был рубло. Вот он хотя бы участок энергетик сегодня не метод лук, так энергия атлас доктор на это было. Билен Турон рискует, да, Турон лахтарин. Вот он муниципальный орган, ханыгра программа, на нигде Босков город берет плохо, как льготниками было, но где вопрос уже к администрации города был. Дорабалорун Вилюйский трак участок пар жилой же тут топын сөп до. Вилюйский трак, это мы анаме пидем кудук садовый участок пылан. Садовый участок там сирхоз угодия беги пызазывут на кудукской курот пызазывут на С2А1 это. С2А1 это. У участок тарута на жилой день имеет тут топа. Имеет по параметрам ЭЖС. Наха, Эльбах, он чапу манна петтенка бия кайнса, бүтүү күнүнен мен участогым суат мана ижыгыз кайдах көрө бүнөй. Эмиети, ты маған деп петтен. А, ты, эти нәрсе уточнигінен текпін барыбын, именно садовой участогын землях населенных пунктах кирер болған. Кирер болған ижыгызка көрө көрөп. Ты, рахану оқ вопрос. А так, тоқа тұрар вирусской тракка, кендер бияка землях поселений и беттер, блин, на КН из русской говорит, как траву. Но где тут только хэп? Кита хинча хюльбяга, алта далта ладжи тут потом, оно хайда регистрации лыбуды, вот кирергар ханнык документер на адалры, девиттер. Тут непосредственно энергосбытка Якутска энерготура, обращайся к ним надо. Эти ханнык участок то не имеют лут так. Сон тылар инкене улла, но были оттыры КР, те условия усын лыхтыма, те условия ламранырына. Вести те барысы были. Вот эти товарыстывалар, он жарыптан их тахтар был, ади бу коммуникация. Товарыства, кейде на хакене, товарыства члены был, она членский взнос төлөктөк, целевые взносы неден, он элбэх, он тенге лэр был, он эти вопросы сот представителями, правлениями жарыптан их тах. Анатолий Бихаков, короче, дарбитен олус альбах ыйыты кирбитсе, бихим ана кайдах тааны бұл береме бит кырымчыгынан эппеттир кық бұтсу, оно бо Анатолий нөмерін берек бітті, бұ жаңғы, оны көсі біл әрі негенде, олус альбах, оны олық атан баттан дағыны көрбәп бүл әп, бүгін бияқы кәлен ұлжытта бұққар, ері қоро жөбәдік кәпсі әбіккер мақтана бұд, өсті дағыны жәбу маңық сірге оққа, ұтын сұғаннақ бияқы берелер бар болуқтара, оның ұрғақ бұд, бұғағы маққа кәлер.
Ахтон. Кендукорачилер бит отто биги бо бастаки кистуме канар бо сир участак тарин тохунан кепсетти бит олус билилер ошо юристер бияка келен кепсетилер ипсетилер онтон бо үхүстүме кетерде аны ипотека жабу элбеккине долгутар эмие же тын вопрос болади ипотека билин олус элбекки ипотеканан тоханар элбекки ипотека төлүү сылжар билин онтон раз программалар баллар ипотекага Каятын талабыты, каятын таллақпытнатын бұл идағы төлебір біт ары идағыны күра болуға иден бігі бұл білген риэлтардары күтті кәпсеті еқпет, бияқы кенлер кәлен олыр-олыр. Оттан егі көнді көрәшілер біт бияқытын ватсабынан ұйтылар ғытын әме ұйта тұрын. Бігі ватсап біт нөмірі ағыз 914-219-62-2. Онна Александр Егоров. Бүтеу күніне. Бүтеу күніне. Деп, піпі күрдік ипотеканан білген олыс әлбәкке туғанар. Оттан, осайынан бұл маңдық статистика барды құлығыра. Же ұлатшылардан қазір бұрғаны ипотеканан олалар ден. Статистика бар. Ол күрдік құлығыра. Ух ачынан ұлатшы кеге білген олыс ағайық. Миллионнан ұрын берер күғ әлбәкке ипотеканан лардетақ мен сыспадым бұл. Олыс үрдік көрдер бүйде, чоғана бұл қатшынан ларға бесірі бұрғанде. Отын жа бұл білген, оны өйден бұл ипотеканан олыс кеңлік тұханар болла адын әлейіне. Олыс оны өйден жа білген бұл дойду арас программалары тұтыл көрдерді. Қолғыр шаханлықтары білген ұрдық жон интерегергері. А то білігін хамі популярна, білігіні біреме абу дальневосточна іпотека дім болар. Біге регіон матерді. Біге регіон матерді күрдік. Оны тағанан бұй семейні іпотеканан тұғаналар. А вонна бұрыстой іпотеканан әме тұғаналар білі госпрограмма тағы іпотеканан. Ол күрдік дальневосточна іпотеканы білігін хамі выгадынай 0-1 бірғантын 1-3 бірғандылы ғадовой ставкалақ іпотеканы әлбақ әдер ғыл тұғ 36 астыргар тиелік әдір ғыл бұлықтақ, толырыта ғоқ ғыл әме болуын сөп. Ол әбетір соғытық ие, соғытық аға оңағыз сағырдылы, оңағыз сағын толылік оғылақ болғаны, кенділер әме инлік дәліңіздің ипотекаға, ипотека программы тәркіттіқтірін сөп. Ата Александр әттен деген бұрғана 0-1 бірден 1-1 үске дерден де, Оты 0-1 бір бірғаны әті именно бұ ханға тұтылыла тұрар жиға, долевой часте әбетір бұ застройщиктан атылғар болғықытына әті бірғанға қапсағыт. Онтан 1-1 үстен бұ ұже ханға чағынай дейіне бұ сир ұланғыт тұттар болғықытына ұже бірғаны 1-1 үст болыр. Не точнайдан берем, 0-1 бір бірғын квартираға. Антон бирхалы үз бірген жеті тұтығыр. Бұрысты өйдік өтіргүтік әттіққа. Сөйп, жағылғы кәпсе қайын әде? Ол күрдік, бұл дәліңвосточный ипотеканан тепіппі күрдік застройщиктар таныла бұд. Юридическі хирейттен атлағық бұтынцеп, ұжа тұтылдан бүппі джеға. Әбетір бұл чағанай дейіне тұттар бұтығар ден. Бұл сербит ИЖС болынады, әбігәт. Ол сербитін бұл оформляйдан барым бұд. Дейбітін тұттар бұтығар, қатшы бұтын тұханар бұтығар, бан бейттен болына залог ердер. Ол залог бұд, тоест атын джені, бұл саңа джені тұттар ғынан хағалалақ атын джені залог берген банға. Әбетір залогын ұқ боланы прочетілдің болықтақ. Олады мен бәйім бас біздер өсі бейджелің болықтақ бұлда? Именні әхері болбаққары атын өстерей деті әме болын сөп. Допустим, әте аймақтарғы детін әме маңдық. Бұд залог временно бұд жиғатын тұттық ұтығырдылы, бұд залог ұрағыт. Оңдық сөйлер аймақтардақ болықтақ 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 Атак бұл бұллағына дәліңвосточна ипотека 2-ші өрбет өт сылғадылы өлелер. Ұхан берді. Қаратық Ұхан берді. Оны білігін бұл қаракы олар етелерге таққы бұта. Моногарада деңінлерге ол әбеттер ұдачынай, Айхал, Нерюнгри, Мирнай, Мұқсығылық, енден әйтепосеологқа
кистен атлахаллар джига, вторичный жилье, имеет ухнекая дальневосточная ипотека. То есть именно застройщик Тенер Балбакар уже тут улыбнулся рапутин кистен атлахаллар. Именно моногорода деньги. Чахнай кихтен латалых. Так, он это ханнан. Так, тух так птица. Деревняга. Деревняга, вторичный рынок имеет ухнекая. Вторичный рынок косып. А так, хамы лапыта банк берер сумма 6 миллионов долларов. Кычавыты 500 тен халанар. Оголора хух. Бекинлер уже дальневосточная ипотека, которая тахтар. Огота да хух. Он там холобра ие хоготах ие хангарды оголонно. Кыз хоготах кыз оголонно. Бекинеме дальневосточная ипотека лахам ие болон сөп. Сөп вот он лын сөп. Ага, иди огота ти икетенче вонага сылга танкен некет түрәбіп болуқ тақтенду, иди мен атын ипотеканы. Иди атын ипотека. Иди семейный ипотека уже. Бебелин Александр халғы кепсияға. Иди дальневосточный ипотека, әме майгынныр хэп, семейный ипотека. Уратыта ден именно иди оғуғыт, икетенче вонага сыл тоқсынны бастыгы күніттен, бұ фирбе кығыл бітерділі оғыламны хутына, уже эти программы кирсиханы болар. Оно таһаннан имбилит оглох эллер эми эти программанан туханыктарынсы. Сагаттан тутулуга ок. Тутулуга. Сагаттан тутулуга. Ага. Э? А ставка табыллана уже без ортотнан без бирхенге тегнер. А без бирхенер бу бакар улаты немесеп. Эми инни курдук. А коракка именно бастыкы биле застройщиктан эбетер юридической сереттен алыккатынсып. Эми чаханы дету тутугар, деревняга эми чаханы дету тутугар, вонна вторичный жилёга мелых кайп. Сеп, вонна уратыта денесы тух паратей. Так, брыгына эми, брыгына дебин первоначальный взнога ме 15 брыгына тэнгэр, 15 брыгына тэнгэр, материнская капитала эми тутух кайп. Болжого отут хылгадылы. Отут қолыры берелер сумам тухтақ, качықтақ? 6 миллион гадылы. Дальневосточная ипотека курдук, эми 6 миллион гадылы. Урут 3 миллион это было ланы, билеген уже 6 миллион гадылы улап, дадю курдук сеп. Вот, например, бу отын жекерген ипотека та холовара бу, ухукелен регионгары бол бата, қынлык бағарар холовара, биле Мурат тыга, Римлин жан ылахатыр де, о, онлык эми ылықтын сеп болла де, холовара атын коракка. Семейная ипотека, ну, она сахатан тут луга хохмана, а тут без састах им был ухтах им был батах. Холобра, а тут астах и е оголонного, холобра оголонор, бу она сылтан бетере оголому полагнан, бу ипотека уже хапсар болар. Төрепіт сағаттан тұтылуға ғой. Төрепіт сағаттан тұтылуға ғой. Сүйіне ең оғылымы бұлықта, екінші оңағы сылкен дейді. Онтан бігеға бұл әдем, таблицаңыр бұл бұл жеп, қолыбыра қанлық ипотека, ұлтан ұллақпына ұрдық құғы түлірім күрі болар еден. Оның бұл бейбілеген бігеге әкранға көрі бөт. Бұл болағына тұқықтан әбет. Це нарвіс кірба просто, бо джені не. Ага, нарвіс. Хайда, бо біги іпотека не налабуту. Ебетер, качу бутун мунян налабут тенду барстах тенджан. Нага, ельбахте тахсар ба просто, бо джені не. Онно бо біги коровіт, бо біліги не те накапіті, не сану чалы сорула гаджарді. Ага, білін корю хайін. Бо бола гана таблица бут келледже. Тенгнян корю таблица тэхэп. Колобура, бо Ухо келин регион нага ипотека на ылыбыт, онна жабу эбия қос төлі бірақ төні.
таблица на коре. Эти хос то ли бринан колбра, эти не хокелин ипотека на икигнан ардаватом. Короче, лерге дюнитю был аргана. Ноль халай бир бриган аган тахарбатом, он и бир халай ус бриган тутугадин тахарбатом. Ол курдук. Холобра бу ипотека на сюрбехлган ордахуна. Сюрбехлган ордахуна идагат ли брахибе биртын жетет мэх алтун тет соккувай гэтэн нэхэр. Онна бу сюрбехл тухары ахары барар бірхэна бихан биртын че үс мэх хэттуан рэхкувай дэлюгін. Холобра бидда ана аймаган даана яньиха билэр чуэй бай билэр кихин дааганы бачы бірхэнгэ хэхэ бирбэх бэлаадзи. Олхэн эдэр жанргэ хэрдэган ну чылыта повезло, на чугей, тухтах условиях ипотека, а бирем бирер это инча. Он на костеле бирем. На костеле бирем бирем бирет инча, если мы хотим тонере. Он бир, он без солга, то есть он кого срок калган, отчона на гаяга талю брыгнен. Но и да гате урдур. Холбра он без солла холга аллаханан и да гате либра хибагас тенче без мяг турдинагас, ну каранан латер. Да юст инча на онна переплатата, ото тағыз тұхынчы түйтмейоқ хэтті оң болыр. Он сылға хүбебес тұхынчы хэттімейоқ түртмейке хаққовай кәтіңненір. Наға чөй словия. Онтан әті семейнай джейкерден ипотека тұғыр құлғыратендік түхі болары? Семейнай кені сүрбі хылға 2 миллион 976 тұхынчы. Ола қатын сыпыралар бардылар. Ола қатын сыпыралар бардылар. 15 сылға 2 миллион 105 ағыз тұхынчы. Онна 10 сылға 1 кепейкелі. Қадар әте, бұл жегерген ипотека, онтан білген? Онтан білген, бұрыстой ипотека, бұрыстой ипотека, бұрыстой ипотека, білген бігеға қолыбыра, біға астой жанырға, тұт бестіреттен аспыт жанырға тұқты программа құқ, омайу қиын, ол күрді қолыбыра, ایکی سرنکا جیت لاست کنن سربه هگل کنن بو برهنن هر تلویون 8 میلیون هتیه سخون تیت تهنچه بولر 15 سالگ تیت میلیون آغازش 15 تهنچه 1 سالگ 10 میلیون 1 آغاز تهنچه دینر هب نو رازنیت ساتن اتون با چوسته رازنیت سیدن آنک الله خلخان اتون بیخواب ولن بو کرایچلر بیت نم نو یتی بیانه یپترسه Дорабаларум, миноғаларум Москваға Дальневосточна ипотеканан туғанан же ұлықтарын сөпдуа. Қанлық жеға, қанлық бұрығын болуы. Москваға специалный застройщиктартан акциялар бар бұлачылар, специалный чапчатилер бар бұлачылар. Дальневосточна ипотека Москваға көрілі бәд. Бұ атын Дальневостокары көрілілер. Бұ атылар жем табиртылан таққа оғы келен регионға бар болықта. Қолар мен мантан оларын әрімен Қабаровскай ғалығықпын әпінген? Владивосток ғалығықпын сөп бөңер. Ол ғынама Москваға, там Морат тұғар білесуашыға болбатақ. Дұра болырың, алтуын сәтті хастақпын ипотека рефинансирование ғоттыруққа сөп дуа. Қанттың ұйытабыт, қанның документ наданы. Рефинансирование ден ола бетір ұже бар ипотекалақ бүкеге. Оны атым баңы бәтігер барыстақ баңы көхін сөп. Только бан-бан условиеті атын атым болатшы, ола бетір хұрық бан хеттуын сағығар дере берер, хұрық бан хеттуын бес сағығар дере берер. Бұ қалбыт сұруғар кені рефинансирование ұмыттырын сөп. Документ берер, бан көрер ұйығынен. Оны сөбілігін сөбілес бәппінден әппетін берер. Әрдеттен білімден еқыннады документларын ең бартын үрдәғін, ұйытылағын. Оны білімденден заявқа түріққін сөп. Бәті ұлбыт ипотекатын бұрғынын, оны бұ біліңі қайындық бұрғын болан тұрарын түтіңнен көрін болдаға де? Аңарда соғытық ияға түрден састақпын қанлық ипотекаға керекпін сөбілді. Дұра болырың, мен жекергенмен күтті Новосибирскайға оларобын Дальневосточна ипотека ұлық бұтын сөп тұл дейді. Сөп. Бәдірі Дальневостокқа қапсар бұла, кені ұлығын сөп. Бұлар сірі. Икі түгінші 19 сылақ ипотеканан же ұлбыппын бастаналар бұтығар 11 сылай 307 он әтті бұрған әті. Білген 11 сылай ағыз 100 ағыған төт бұрған болбыт. Тоғы үрдүйрі болуы Звербанктан страховка оңырбытын дұ оңырбытығын деген. Бастанларға қаятыр дағына страховка оңыттырылыр. Бұ страховка ұлық атын кепсен дек қағып. Оңыттырбын, оңыттырбаппын демек көрін адаққар. Но баң ұттын бәтін өттіттен сөпке страховка алыр. Бұ кеге тұғамет болар түгенігер.
страховка тогара болар, бүкеге тоган болар дүнгер страховка ону барытын сабан бер. Очонун бүкеге оголоргар кергенгер жонугар ие. Бу ие сомно батта? Барытын страховой компания төлөр уюнар. Сабан бер, уюнан бер. Эп олеген булланын бу страховката хок оформляйда такнан билеген бир бирген үрдүк бирген нах болар. Онтон страховкала мурдага бир биргенден кара. Страховка төлөбө так болунса бөлөгүн үрдөтөн бейлер. Вот эти страховки на талларга мне в сайнан кучумая эльбах пылах. Чуманы кателлер билин банк, колоры бетин, бо терибит страховой кампанияларын жонго соңнур, бо үңөлөрүн. Онтон эн бен бола атын кампанияны ары чепчекихына баран болуқын сөп. Дене метын жон кепсетеллер. Онны кепсетеллер. Онна кехи, кандык бағар кехи бетин страховой кампаниятын талар бараптах. Условия это самое главное условие это один. Бо страховой компания бар банга септибиен аккредитация ас полон. А лицензия. Бо банта не работал тахтем бо батах. Ага. Дорога болорун мин сюрбе сас тахпин ипотека лахпин септуа. Сюрбе аскалалар. Сюрбе астраттан ала бирелер. Я ровно сюрбелеритте. Вон астраттан бо батах. Он агастартен день, кенеке көндір біттірі, только пока білеген оттан бейхі практика бұтыр, он агастағыға пока берелік біт. Ете күтчан бел бітті жақылыру он агыз, маннық теніме бір тасананы ақпыдың білеген болу, ете блогердар, әдір оғылыр де, кеннер болуына он агастақты оғылыр, бәлірі ипотеканы ұйын оқтырын сөптенлер, әме олеген маннық күтчан біттен сананы ме ақпыдың, онның әме болуын сөпті, білеген қолыры блогердар, әлбә қатшын өлірілер, күтіктаны он агастақты о, ипотекалы оны кеге отын соғы бәтті. Доходын да кастына да, чоғының бұ доходыттан тұтылықтақ. Үрбе бір састақпын, әме дәр кезір үйбітсеп, керген оғы соғы. Қанлық программа мен түбәйіқпін сөбе ипотека деп. Кесір үніктен атанылыр күқтақ. Ұды бастықы үніктен әме алар, только хударыстыватан чіп-читіне атанын құмы үйқейін ұлбатты. Оғы тоқ кей болар бұлар. Абышнай деп үйкеді бұл атын баттанан қалыр. Әп дұра болырың, ипотека қатшыданыларға страховка бірді әреду. Страховка сылынай оңғылыр. Сылынай оңғылыр. Сылынай қалбыт сумма. Қалуыра мен бұйыл страховкалы атым, 100 миллионға ипотека албыппын, 100 миллионтан страховка оңғылыр. Онтан бір сыл төлеудім, әйіл келен бұ суммадан ұжа түр төлеудім мен, ол қалбыт сумма ұжа компанияны талан. Қанық бар компанияны талар. Сылайы чо компаниядың олардың сөп? Олардың сөп. Оны чоғыны сылайы ме күтчан ері бітті? Күтчан ер. Төлір бұллағым, көғаратар бұллағым ес бітті. Ол ұнтан олар бұллақ бұны ме? Бірген ағылдар ме ұнық жа. Қолыбыра өрі нәр үсіңартан қолыбыра бар сұммағаттан ағылдар бол батақ. Олы бәтір бұл ипотекан суммада атчан ер. Ол атчабыт суммадыттан салғы ұжа ағылдар. Бірген бастық ғыларға ғырақан өбітті өбік күрдік әсі бастық ғыларға ғырақан. Оны әкеқпен бағарабын, сөйлеқпен бағарабын. Самы ұлыған бірген бастық ғыларға ағылдыр. Бұл бастығы бес сылға. Онтан жүй күзкетігі әтчір. Осынның маңық төлір сұмматығыр көйін қалыр кені біргені болып атақ. Бұл бес сыл егер әбей төлін тұран, оны болуын, бесті болуын ары төлін нады. Да срочное погашение кредита ден бар. Төлінің сұммаға татчыр, өтчонан бірген ағылыра күтчан бері. Оны сұнғыной толқыт қолыбыра атчыра көрер. Әп өтчонның переплата бұ ары бар бұппыт жалты бөлеуін бол баққа ұнтың бұдан атчын сөп. Олады қығалын мен бастығы бес сыл бар Тұққын бардың ұран-тұран сабық қыннады. Қолыры бұл ұйдағыры төлі бүрін бол баққа, ол тағынан өсі күтчатан еқтінады. Өтші оны бұл алты сыл бұттан ұла төлі бүрін, өтші біле ұяйы төлі бүрін күтчан берер. Наға үлбақ етік әлбетсеп, мен бұл бірді Дальневосточный ипотека дені талбытым, оны мен олық алыра түйен қалбетсеп. Тоғы дифференцированный платеж ден соғы ипотека? Дифференцированный платежка ұйын айы атын-атын сумманы төлігін. Оны жон үрдіғын бұқылылар де қағып, оны ұйын айы қолыбыры төлігін кей кредитіне историятын бұртығын арқан. Олығын, нар бір сумма болғанын баңға дағыны төлігі дағыны ұдобдай болар. Бір сумма кей бұқылы бат. Оны тек банк бәйтін ұсловияда. Именно аннуитентная күн жүркіне.
Никтал баттан бросто ипотека. Да, ну, целах уларды кирбде. Уйдетный платеж. Тем бан ирде биле бит. Ирде биле. Ага. Дорабалурун алтыван састақпын, соғатоқпын, дальневосточная ипотека вторичкаға ылықпын септуде. Дальневосточная ипотека вторичкаға отыт бес ағар дергерілер. Алтыван састақтырға көрілі бәлді. Эп. Арендованный участок ипотека на где тут тарелка сюбдо. Олкен не собственность, как говорю, сюбдо. Я на ментрии не боюсь их бить. Ага. Дальневосточная ипотека, где был Александр Марин, кипся на спида. Каятор да, но бы сир собственность, бейки не было хта. Или ветер бы кихи сирехух, к нам брен, а тен кихи тен отлагаргар, олки кихи бейтин сире было хта, аренда было хта. Эп, ИЖС, он на бо где-то тут угар кому-ли лан лорор была нам бить дальневосточный ипотека нан агар аренда была. Ага, бо состав жанр имеет аллар, алтон состав кихе ипотека бирехтере до пенсиям кра. Ага, доходы то это каранан бие добрение лан лорор вот пенсионер дрогал тон да состав дрогал лан лорор ходу бронди. Только аллар сумма та кра была, миллион тен така ки миллион. Тоже пенсиялатан тут луктах, тоже бейни кынартан, көрінір, береллер. Оны балтон саастақтан үксілері баннар кенір әттон бес сағыр дере береллер, алтон сағы долыру болағанан 14 сылғы береллер. Түлен бітерегер олады әттон бейін толу бұқтақ. Әттон бейін, ага. Бұ қанлық тәрілті риелтірдарай, оны телепионерін берекқып тоге біттір, оны тәрілтіға таатын әтәрін, онтын телепионгетін бола беге қанық тәрілті неден айыптыр? Артық консалтинген бұлырын әдәр тәрілті, бұлырын аралы ұпыт, оларын аттан әдәрдер біт, ден ұхүрдәқ ұпыттақ біт, бейіне салайын оларар жүндір, әрдеттен ұжай риелтарды үйдет агентствоға өлелі әбіт ұпыттақ жүндір. Дұрабалырын Сбербанк рефинансирование оңырыр ду семейіне ипотека денге. Эй, қада күнчікті аны, мен бүнде үші ерді? Рефинансирование господдержканан ұжы ұлылы біттеға атаны ұлылы бады. Қылбыра дәлневосточный ипотеканан дағаны, семейіне ипотеканан дағаны рефинансирование атан бар бад. Рефинансирование ден біргені жіпчетер, оларын государственный поддержкалақ программанан атан ұр бад. Вторичный рынығынан білеген действуйдур біргенгер оңырар. Аға, онтан орай қолары мен бұрысты ипотеканы ұлбыт болақ бұны бұ семейіне жекерген ипотека түр көрі өкпін сөпті? Жоқ. Үжі бар квартираны атан көрбек. Hangalitten är det kolor och hangalitten är bollar på något sätt. Jäkter kan inte jäkta. Jäkter kan inte patika till att jäkta upp. Söpa ha. Och då bollar om eder jä eder öl programman är det att tarbar två dokument nåna ni jäm kolloga nomno var. Tuga? No, to aklata. Aklata hon sirebeting kene var. Aha. Omnuka. Олымдық қаттан сирендік мұнан ада болыр, жет ұтудығар күңілен ада болыр, онына ипотека формулайдық қан ада, на строительство дұлмаген. Дұра болырың, бұл ұғы келен регион ипотеканы ұлан баран, отыт 5000 толылағына төлір ұсыловиеті қалыр дұ. Отыт алтағын толылік болықтақ. Успейдан ұғаттырдықны бұл дәлневосточный ипотека ұсыловиеті бәдінен қалыр. Қаған төлен Төсіріне ден отут алтыбын тола лекпіне ұлықпын ады ден ұлады де әдер жоңға. Хетті 14 састақ пенсионерге қанлық ипотека беректтерей. Кебет, ипотека ұжы көрілі бәд. Хетті 14-тан тақылып бұл өксігер әткастақшылар. Ете мұңы тұр сағы, хетті 15-те мағын деп бүтінде. Оны тағынан хастақ жоңнар бұл страховкаларыме ұлған бай болыр. Страховой компаниялар әдерке төгінен әдерген даны өтшінен страховкан суммата кыра болар. Төгінен хастақын даны өтшінен страховой ұлатын берілді. Это рисктақ. Рисктақ төрдіңін толын, онтан ұжа рискан ұлатын страховканы мелатыр. Өтшіңі маңық сен ай өз күрде олады. Төгінен әрде ипотеканыларымда өтшінен ұрды күрдікте. Өтшінен барыстақ таққан. Оның көбітте, риелтордыр телепионерін нөмірдері нада хөп, бе ұйтық бұд бұ ватсабынан. Аға, төсі бір ұйтыққа әппеттен көп еқі хөп. Государствадың үсі ғоттың үйәт 705 тұғынша дейіні тұғамы бұд, ипотека бұд 2 миллион қалылы. Бұ квартира бұдың атылық бұдың сөп дұа. Атылықтарын хөп, атылықтарын сөп, оны долевой дұ, долевой бұл батақ дұ деніме вопрос тұрар, оны долевой бұлағанан
мат капиталы уже эрдеттен тухамып болақтырынан, опекаттан тиен көңілі бұп болақтырын. Атылықтырын сөп, баан әретеген, он атылығын. Бұ кредитный историяны бе қантан білек бүтін хөбі ипотека ұларға дебіттер? Онай Александр білер. Госуслугаттан? Госуслугаға керенгет кредитный история атым бербек келегет. Антуа ғыт, қасқанлы... Хылғабидді басқан еді. Хылғабидді басқан ғалар, антон кестән-үстән қайды түржі платнай болыр. Қатшылағы. Ол қанды балаға керек тәқпіне ол? Госуслуги проверка кредитной истории деген бар. Оның тұспы бар? Бар. Қаты мені ме әйгіттен ұзаңа әйттен. Проверка кредитной истории. Сылғабидді басқан. Сылғабидді басқан. Қаты дейін ғашы еме олыс тұғалақ етіндері болла. Бұл телепенгетін ға әлбәқ кейі көрді өбіт сәп, онына әппеттер. Мен түрдің түгіншіні әбей төлі әтөқпіне, осын оңой айдағы төлі бүрттен күтшір дуа. Әпке еппітті. Сылын әтшіппаққа ата қолыбыра осын оңой долғыттан түрдің түгінші қаятағынан айдағы төлі бірі әтшір. Елі бәтер онына тәңі Сылын әтшатын сөп, төйінің әтшерінің. Сылын елі бетір ұйдағы тәлібірін әтшатын сөп. Икі талар варианнақ. Баған бәді бірлігайдыр, ұнтын таланылар. Қайда түгенге хем бір ұйдағы тәлібірім тағынан әбей тәлібірім хем бір барыстақ болар. Барыстақ. Қайда түнен ол ұйдағыны күтчатар бар, құлыра әбетер ұйдағы Ол ипотека нөмірі нада ден ға әлбәқ кей әппетсе, бігі барадын ұйтығықпы таға. Жә, Ангелина, Александр бүгін кәлін бияға кірсе әбіктігер, мақтанабын, ипотека ден олы бұ, кей жон бұ ұйтығытыттан дағаны көрін, кей өсетігіл бұ ұйтағайар ипотека надалақ, әмбір бұ финансовай инструмент болады. Еқаттан үләғатігер сөзетегелері бағарабын. Онтын хасын бұ әйге, бериге іде олық оңқула. Идені сөпкеталыға опыттақ профориентолық сөбетін істеқіт. Бір келмек зәменге әбей бал қайдақ әбілдерін тұғынан ғытатшы Евгения Арианова кәпсияға. Онтын бігі күнді көрәтшілер бейт әйге бері, анығысқы тағарытығар күрсеуқа дері, өп қарчы суыт соқуын тұғынан бенеденіне кәйі кәпсетәбеді.